minam kici zong nei nai lo, leitung bup uh, Zogam Tedim khawng uh sawm lai ha lai va. Nu aw, na mot dan uh ang ci vang. Na khai lua uh teh sim hai sim maw ka cite uh tuate kang gen nuam vet lo thei lo le. Sim ka ci ciang zada cin. Na sim mi om hi. Zo India i Zo le Sim, Zo le Sim a kipawl a hun a thei lo le. Kawlgam ah zong Zo le Sim pen a kipawl ding i khuah tahta a kigal ding hi lo na thei. Sim na dei lo piaupau ziau a. Zomi nang tu piaupau na 914 tawh na ML tawh kipawl tha lai. Tua teng tawh kikel kih. A tahta Zo, no Simte le ko Zote a kipawl khawm ding bang hang. I ham kibang a kinai penpen Sim ham le Zo ham. India zong Sim le Zo na om ton. Na kihau lo a kipawl a khu. Ok, na ZRA, i ZRA ci vai. No, Kawlgam hoih ding dei lo i. Gen kia vang e ia. No Kawlgam hoih ding dei ve a lo i. ZRA, Zomi, 914. Kawlgam hoih ding dei ve a lo no. Bang ding a. Tonzang ka zong gal om nawn sam lo a ia. Gal om lo ci ciang Zo gal ci pen Kawl kivat lai ta i cia Kawlte ka Zo gal uh i cina khu. Nang in ko ong vat nuam hi lo. Ka Zo gal ka ci uh i Kawlte a khu na thei nop le ia. Nang le kei a kigal ding hi lo. Nang le kei pen a pang khawm ding i khu. Nang bang ding a men ong lai ci vai. I LL tawh no pang khawm. Leitung bup in. Kawlgam leitung bup in. Ei democracy ngah dia hamsa pi piang ngaihsut sum le pai tawh si le nai tawh luang in a. No a Kawl mangpa tawh kipawl cih zen bel. Sawt hai kei un. Na Zomi 914 tawh sawt hai kei un. Na 914 tawh om nawn lo hi. Na Zomi zong zang nawn kei un. Na min uh dai mahmah hi. Tedim mi ci un. Maw, Tedim khawng om hi. Maw, tun ZRA in bangmah ni a ngah nawn lo. Bang hang. ML tawh kipawl lai. 914 om lo lai. A Zomi ci le la a Zote hi khil lai. Thei na ua. Tu ciang, ang kial lai ni. Tua le, bang hang no gual gal lel. ZRA ten bang hang gal lel. No le, no zong thu ngen, Zote zong thu ngen, ia. Zote Pasian in a tom vilve hang Israel mite banga ei panpi ding mi tam mahmah khu. Thei nop le. Leitung bupin Zote ei panpi khu. Ka kicuan a hi lo. Zote Israel gam ah zong ka om uh khu ia. Mun cin khempeuh ka tawm hang ko kithe ka hi khu. Zote ia. Zo min ngaina sa mahmah le. Nei koppi lo. Ka hau si khu ia. Nei simmawh zo na hei. ZRA in bangmah ci hunin India pei tan phamawh lo hi. Ia, India pei na gam hi le India pei ka Zopa i phusa India pei in a hoih ta in za un. Ia, mi i nua zui mi i eten om pai un. ZRA in mun dang bangmah ci hunin gam nga, Kawlgam a gam nga si. Na Zomi ci zong na met ong lei 914 tawh ang tuai sa, ang tuai sa hi bo. Zomi ci zong met ong lei ang pi hi nia nua bo, thop nia nua te, vai bai sa ha lai va, ha lai va, nga non siu te, io. Kang sim muan ai si ka sanggam teng hi te. ZRA te zong ka Zo, ka Zo teng ma hi, ka be ka tang, ka be ka phung ma hi. Tedim ham le Sim ham, Sim ham a nang ham nia nua ciang a. I Zote cianga nang neu mu nia nua hu bo, no ma khil Zote, io. Ko ka tom vilvel uh hang ko i Zo pen na ha su siva ung. No na mangthang zong ko mangthang siva ung, phamawh lo hi no nang pei lo ha. Thei wei. Ko leitung vei ponpi hi. Lunghimawh sing Pasian omna. Ni khan ni ciang tu le. No i ZRA le pen. Bangmah cu na. Ya, ya, nawn lo. Ia. Ei le ei kithat cu se. Gal om nawn lo it gal. I Zo ta da, CDF Tonzang te peuh va do lailai. Ngaihsut ve vua. Khasiat huai ba mai ve. Tua bang khawng a kideih hi teh sui lo. Ko tuate ka Zo gal ci lo. Ei le ei unau a kitawng hi ziau la. A zum huai mahmah. Zazo in zai mahmah a khu. Zomi na cih le zazo in zai mahmah. Na deuh, na deuh le zang un kingah lua hi. Ai hak i Tedim biup Zomi cih nak le. Min dai gai lel hi. Ia. Zomi na cih leh kei Zomi hi. Hih pen ong gengen lai di maw ken? Ong kihilhhilh lai di maw? Mucu pana kihilh kik lai di maw? Mucu pana kang hilhhilh lai ding uh i. Mucu pana kipan kia lai di. Na hai dan ong gen vang i. Hai cih taka hai noi khu. Mucu. Thei wei. Nau noi ne lai nei khu. Na thei nop leh. Tam mi khen thei lai lo nei leh. Kachin က ကျွန် ကချင်မီ မနာလို့ ဗမာဆိုပြီး ဗမာမီ မရှိတော့ဘူး။ မလဲလို့ ထင်မယူအားနဲ့ သိလား။ Thei wei. Zau, na mipi te kong, na mipi mana siam te kong gen un. Io, Nau nuai ne lai hi uh teh. Zo le mi zong khen thei nai lo. Minam kician zong nei nai lo leitung bup uh, Zogam Tedim khawng uh sawm lai ha lai va. Nu aw, na mot dan uh ang ci vang. Na khai lua uh teh sim hai sim maw ka ci teu tuate kang gen nuam vet lo thei lo le. Sim ka ci ciang zada cin. Na sim mi om hi. Zo India i Zo le sim, Zo le sim a kipawl a khu na thei lo le. Kawlgam ah zong Zo le sim pen a kipawl ding i khu a tahta a kigal ding hi lo na thei. Sim na dei lo piau pau zia ua. Zomi nang tu piau pau na 914 tawh na ML tawh kipawl tha lai. Tua teng tawh kikel ki. Tahta Zo, no simte le ko Zote a kipawl khawm ding bang hang. I ham kibang a kinai penpen sim ham le Zo ham. India zong sim le Zo na om ton. Na kihau lo a kipawl a khu. Na thei nam le i kipawl thei le a hoi penpen a khu. Tami gal hun sa hun a mi tawh na kipawl thei si le koi tawh kipawl ding la. Gal hun sa hun la nang si nuam mi. Nang gal zo ding i. Mi tawh na kipawl thei si le gal zo ding i. I gal zaw theina ding om lo, mi tawh na kipawl. Tu hun a mi tawh na kipawl sin na gal zawna ding om lo. Nang ZRA 914 hi, no ve kipawl, bangmah cun gal zo si vau te, Chin dei lo lai. ကောင်းတယ်လေ, ချင်းမကြိုက်တာ ကောင်းတယ်, ချင်းပြည်နယ် ဘာဖြစ်လို့ နေတာလဲ, ချင်းပြည်နယ်ကို ဇိုမီးပြည်နယ် လဲချင်တာ ဇွန်ဆရာပဲ အဲ့လောက်ထိ အအရာလား။ ဟာ, သူငယ်တန်း မူကြိုသမားတွေ ငါ ခေါ်တော့မယ်. Tanlang gual mucu kah pante sam ka sap phot kul dih hi ci maw. လား။ ဘာမှ ငါတို့ လုံးဝ အထင်မကြီးဘူးနော်။ တစ်စက်တောင်မှ အထင်မကြီးဘူးနော်။ တစ်စက်တောင်မှ အထင်မကြီးဘူး။ မှတ်ထား။ Ang pi mu kikeuh hi lo. Ka minam thupi mahmah hi. Sialkau tawh nang zawzaw a kinga lo. Late kiphuahphuah hi. Na thei, ka pu ka pa khong ua sim le Zo ki-om. Bang ci ciang, bang tuni dong ciang a Zote vun haw ding, Zote zasan kung ciang kha zong bang lo na ci. A Zo min zang dau len sim mi ci ve vua. Tedim mi ci ve vua, man ta la. Zomi, Zo na dei si le sim mi ci ve vua, man ta la. Kihau na ding om lo, gal le sa kipai na ding om lo, na thei ei. A Zomi cianga 914 tawh tuam tai. A Zo cianga dei lo, a Chin cianga dei ta van uh lo. No bang mi bang sa lia lua la. I ne i kibangin, i dawt a kibangin, bang lungtang na nei va liau e. I Tedim kampau pen zai dawh sua ven. Iyo, i Tedim khuapi, no mi, no a mi bek deih in iyo, a gam deih lo, thei nop le. Kei tu le PDA, Tedim galkap tawh kipawl. Tedim PDA galkap sungah, Sizang, Teizang, Hualngo, Kho nei teng, Zo tam tawh, ko teng kipawl. Iyo. Ko tengin Tedim ka lau man ta. ZRA kisai nawn lo. Zote haimun haimun. Zote a pa si le Chin Pyine kici thei si. Zogam kici thei si. Zomin a ngai lo. Thei nawn le. Nei hazat man ua nei lahpih koikoi uh. Nei min siat sau. PDA Tedim. Kho nei teng, ko kipawl, ko Tedim min, Chinland Council ko lut zo. CDF Tonzang, Zo teng, ko CC, Chinland Council ko lut zo. Tedim le Tonzang ka kipawlna tua, na thei. Tedim galkap le CDF Tonzang galkap tawh ko kipawl. Ani a Zo, na thei nam le. Zo, Tedim na lulu, na dei mahmah uh hang. Zo ten nga ta, na thei. Zo min in nga veve. Thei nam le. Zoland te zong ong gen vang e. Meng khat. Zoland te zong pen. Tam gen ci bang bang dia cil amau pen. Galkap do i hoina deina. Ai hang le amau pen. CB hi vep khal. CNA kai lo. Ko tua. PDA. Tedim. Pen Sizang Teizang Hualngo Zo, Zo tam teng. Ina ko CC, CNA ko a kibang. Ko mun Chin Pyine ah ko a pei koikoi. Zote hi le, Sizang Teizang le, CNA galkap ko a tai koikoi. No ten no bangma thei lo. No mi tawh online a buai. Ko gal na kap. No na kitot to so ko gal na kap. Topa hoi hi le. Ya, Zote a ding Topa hoi. Zo min palun hi ziau le. Zo lau kha palun di hi. Man ta. Tedim zong. No ho, Zote khua, thei nop le. Zote satsa. Io, Zote ang satsa. Tonzang ka Zo khua. Zote satsa. Tedim zong Zo. Zo lo a bangmah om lo. Zo galkap. Tedim a zong Zo galkap. Tonzang zong Zo galkap. CNA, ka ban ko kipawl. ZRA le CB. Zoland te. Nga si vau te. Ha lai va. PDA Tedim na neu mu mahmah uh. Zo CDF Tonzang na neu mu mahmah uh. Kote gel in Tedim le Tonzang ka uh lipliap le lu hu ia. Ka lah ziau hu na thei nop le no bangmah thei lo. No na kihauhau sum na dondon hau be doma ma phit bu. ချင်းပြည်နယ်မှာ ချင်းပြည်နယ်ပဲ CNA က ချင်းပြည်နယ်ကို ကိုင်တော့မှာ ခင်ဗျားတို့ ဘာပဲပြောပြော ဘယ်လောက်ပဲ ပိုက်ဆံစုစု အဲ့ဒီ ချင်းပြည်နယ် Tedim နဲ့ Tonzang ခင်ဗျားတို့ လက်ထဲမှာ မရှိဘူး။